Pomoz Bog, brate Jovane. Bog ti pomoći da ga ne. Reci nam, brate, nešto o srpskom monaštvu koje je živjelo u srednjem veku u manastiru Svetog Save posvećenom. Neću dati sna očima svojim, ni spokoja kolenima svojim, dok se ne poklonim prečistim mestima na kojima su stajale prečiste stope spasitelja moga. Izgovori Sveti Sava srpski, a zapisaše žitopisci Domentijan i Teodosije. Sa prvim putovanjem Svetoga Save srpskoga u svetu zemlju započinje srpska pokolnička hronika, a samim tim i srpsko zadužbinarstvo u svetoj zemlji. Kao što sam već ranije rekao, manastir Svetoga Save posvećenog je pohodio Sveti Sava srpski i tu je primio časne darove, igumanski štab, najkokopitateljicu i majku Božiju Trojeručicu. I podigao je dve zadužbine, jednu zadužbinu na gori Sion posvećenu Svetome Jovanu Bogoslovu, drugu zadužbinu u lučkom gradu Akra posvećenu Svetome Georgiju. Nakon Svetoga Save srpskoga, sljedeći koji je zidao zadužbine u ovozemaljskoj otadžbini Gospoda Isusa Hrista bio je sveti kralj Milutin, koji podiže zadužbinu u Svetome gradu Jerusalimu 1312. na 1313. godine nakon veličanstvene pobjede kod Galipolja nad Turcima. Srpsko monaštvo u ovaj manastir dolazi ovde i preuzima upravu nad njim 1504. godine, kada je mnogo stanovnika ovog prostora, kako monaškog, kako i svetovnog, stradalo od kuge. A monaštvo manastirsko u to vreme je bilo grčko, koje napušta manastir zbog izuzetno čestih i surovih napada beduinskih plemena, a prethodno, kao što rekoh, postradalo je i od same bolesti kuge. Dolaskom srpsko monaštvo u manastir, oni 130 godina srpsko monaštvo upravlja samim manastirom. Došavši u manastir, Srbi uspostavljaju ponovo molitveni život u same lavre, ponovo obnavljaju lavru. Međutim, godina 1516. je izuzetno bitna za ovaj bliskoistočni prostor i za sam grad Jerusalim. Ovaj bliskoistočni prostor osvaja Otomanska imperija pod vojstvom Sulejmana Veličanstvenoga. Da bi bilo se kakvi radovi većeg obima izvodili, a bili su neophodni da se izvedu na samoj lavri, moralo je se dobiti odobrenje od turskih vlasti. Tako, prvi otomanski dokument koji se odnosi na samu lavru Svetoga Save osvećenog datira iz 1533. godine, kada se bratstvu manastira Svetog Save osvećenoga, to je srpskom monaštvu, daje mogućnost da nadogradi odbrambene zidove. Sljedeći dokument koji se tiče lavre Svetoga Save osvećenoga, datira iz vremena Otomanske imperije, je 1568. godina, kada Selim II, daje odobrenje bratstvu, monaštvu manastira da može nositi u svrhu lične zaštite oružje. Srpsko monaštvo obnavlja manastir, uspostavlja ponovo na ovom svetom mestu, na mestu gde je Sveti Sava Nemanjić pohodio, uspostavlja molitveni život, prave zaštitne zidove. Međutim, za sve je to trebalo i finansijskih izdataka, a znamo da je 1459. godine padom Smedereva prestala postoji srpska država. Srpsko monaštvo se okreće ka bratskoj Rusiji, gde obilatu pomoć dobija od cara Ivana Groznoga, Borisa Godunovog. Srpsko monaštvo je u ovom manastiru boravilo od 1504. do 1623. godine, kada ga napušta, a dugove lavre isplaćuje Jerusalimska patrijaršija do dana današnjeg. Slava Bogu, manastir je živ. Mi, srpski poklonici, smo veoma rado viđeni gosti u ovoj velikoj svetinji koja se nalazi kod potoka Kedrona, blizu Vitlema, blizu svetog grada Jerusalima.